түрлі жарақаттар қазіргі заманның балаларға төндірген тағы бір қаупі. Қазақстан бойынша кездейсоқ жарақат немесе қайғылы оқиғадан күнделікті 3 бала көз жұмып, 75-і мертігіп қалады. Жол көлік оқиғасы, улану, биіктен құлау, күйіп қалу, суға бату. Бұл балаға төнген қауіптің аз бөлігі ғана. Қасында болыңыз, абайлаңыз. Балаларыңызға деген жауапкершілікті басқаға артпаңыз. Балаларымызды ересектер әлеміндегі қауіптен қорғайық. Балалардың қауіпсіздігі өз қолымызда.